想哇哦，girly girly ma kiusan teid gay ja gay et tule siis võtta siia polanka et ei ei ärge väga tähele kool kooliga, sa panid kohe siidri pudeli kõrvale, sina ei võtta üldse kätte kas te koolis ei joonud? Mina ei joonud nii, ütle ausalt Ei ikka aega, et enne koolikeskole minekut sai siis purk siidrit hinge alla maetud. Aga klass oli siis mitmes? Mis see koolikeskole oli? 8-9 klass vanus, nemad 14-15. Absoluutselt mitte. Ei, ei, ei. Mina alustasin kuskil, jah. Enne täisealiseks saamist sündikene. Ehk siis 17? No põhimõtteliselt, jah. Sa ei julge öelda, sest ma tean, et sa kujutad endale ette, et 17 ja... Tuul ja torm ja... Ei, nii hull see ei ole, et mina tean, et 8-7-8 klass on see, kui võetakse väike loks, proovitakse ära see asi ja siis on selge, kellest saab olnud koolik ja kellest mitte. Meist ei saanud. Aga miks teid võeti üldse selles filmi klassi kokku tulek? Te olete nii noore. Ma vaatasin, et need peategelased on sellised, no antke andeks vanad jummid juba ja nendel on nagu midagi meenutada. Te olete nii noore, et no mida helli nagu. No vana hoogu tahab väga äri nagu öeldakse. Aga mida teie teete selles filmis? Mina olen siis ühe klassi kokkutulekule tulnud naisterahva tüntar, kes tuli sinna ettekandjaks appi. Nii et ma olenki täitsa õiges vanus. Normaalne inimene normaalses vanuses, aga meil hakkab seal kenkaga susisema, ehk siis Toomasega. Aha, okei, okei. Ehk siis sina oled vanamehe jaoks see noor kaera tükik. Ja mis sina oled? Kas sina võtad filmis paljaks? Erli! Mina olen täpselt samasugune kaera tükikene samale vanamehele. Vau! Minu tegelaskujul on Kesna Kenka, ehk siis Toomas. On filmis suge rocker, väga edukas laulja, teeb bändi. Ja nagu nendel bändimeestel ikka, on tšikid siin ja seal ja siis on oma naised. Sa oled gruupi! Põhimõtteliselt ma ei tea, kas see rolli nimetus gruupi on, aga me võime seda siis täna niimoodi tõlgendada. Me oleme siis Toomasega erinevatel kontserditel väga palju kohtunud. Okei! Kui sulle see pakkumine tehti ja kui sulle pakkumine tehti? Kui jahku tõttest? Jess, et anti loomulikult mingi skript lugeda, et nii sa pead olema too. No tegelikult sa pead blondiini mängima seal. Blondiini mitte nüüd selles halvustavas mõttes, aga lihtsalt blondi tüttar. No see on mul juba omaseks saanud see blondiini mängimine. Et kui jahku sa nagu, mis sa mõttesid nagu, et kas sa küsisid? Jaa, kõigepealt tuli vastava, siis mul on järgmine. Nii. Ma meenutan, ma vist ei mõelnud väga kaua, et ma sain Rene Vilbrega kokku ja rääkisime asjad läbi ja siis kuidas on mulle mugav ja siis ma mõtlesin paar päeva ja ütlesin, et teeb ära. Raha küsisin? No ikka, kes siis kasuta tänapäeval siin üldse midagi teeb? Ära ütle kui palju, aga kas sa küsisid piisavalt ja nii palju, et hakkas lausa piinud? Selles mõttes, et tegelikult ma ütlen ausalt, et filmis osaleda oli üldse mul endal ka suur mistus, nii et see oli mulle juba selline nagu äge kogemus, et ei, kindlasti. Sa ei olnud ju esimest korda filmis. Filmis olin. Päriselt. Issand, mul on täiesti selline tunne, nagu sa oleksid meil vana suur filmistar. Noor vana filmistar. Sajad mind kellegagi sai. Ei, aga mulle tundub, et ma olen siin nii palju näinud. Ma olen näinud siin telekaekraanit loomulikult, aga sellega tekib kohe selline assotsiatsioon, et okei, et sa on võinud igal pool. Väga tuli esimene debüüt. No temal nagu esimest ei ole. Et no kui kähku sina jäs ütlesid? Ütleme, et tuli kõne. Natuke uurisin teisi võtte graafikuid, et kuna meil käis sarja köök võtted samal ajal, siis pidi kombineerima. Aga samamoodi see Rene Vilbrega kokku istusime maha, rääkisime asjad selgeks. Tegime teksti proovi ja
No raha küsisid ikka piisavalt, see on põhiküsimus. Mis see on teiste inimeste Meil on raha? Täna raha küsimus, sest me vaatame, kui palju teenivad Hollywood staarid tegelikult. Jaa, aga me kahjuks ei ole Hollywood, me oleme väikene kolmandiik ja tegelikult... No jaa, aga kujutad ette, kui sind ei oleks saadud sinna filmi, sind ei oleks saadud filmi, keda teist nad oleks aga... siis pannud sinna filmi? Mina mõtlen seda nagu nii, et see Eesti filmi ja telemaastik on tegelikult nii väike. Nii. Kõik tunnevad kõiki. Nii. Ja ütleme, kui sulle mingi hea tuttav, kes on produtsent, režissöör helistab, et kuule, ole kena, et... Tee ära. Tule tee ära nagu, et me tead, meil raha palju maksta ei ole, aga saada... Fuck you, nad valetavad. Kelli, kas sa tead, nad valetavad? Nad ütlevad kõigile täpselt samamoodi. Mis mu point on see, et sa ikka lähed appi. Ma tean, et sa lähed edevusest. Ei, aga see ei ole... Jaa, selles ei ole mitte midagi halba, sellepärast, et üks edevuse selline sammukene toodab järgmise ja järgmise ja kui sa näitad ennast piisavalt sellises nagu andekas vormis, siis palun väga, no kuule, seriaalistaar võib rääkima siin. Naised peavad kedeva tulema, ma arvan. Vaata, kui ta jõudnud on, me teil mahad ju Padja klubi, ma täna lugesin Elu 24 tundist, teil läheb Padja klubi edasi juba. Meil läheb kõik edasi. No võt, palun väga. Meil on üks sama produktsioonifirma. Sama resis, kõik on sama. Näitlejad on teised, aga meil on muidu kõik sama tiim. Ehk siis tasub mingid asju, ma tahtsin jõuda lihtsalt selleni selles rahateemas. Et tasub teha mingid asju niisama, no ütleme siis natukese raha eest. Ehk siis see poegib juba suurema sellise rolli või teenistuse. Kas pole nii tüdruk? On nii, ei absoluutselt, et selles mõttes kui vähegi on julgust ja sellest ambitsiooni ja võimalust, siis vain nad inimesed proovige ja katsetage rohkem, sest et endas on ka nii palju põnevaid külgi tegelikult avastatud. See on siiani kuskil peidus nagu olnud, et kui ma tegin vasakuda reedet 5 aastat tagasi. Issand, sa oled nii vana. Ma olen nii vana, et näiteks see vasakuda reede juba andis kasuks lühke, et minna edasi. Et, see oli esimene, üleüldse on esimene suge, tea, teos või eskis, ta oli nagu film, ta oli suur film tegelikult. Et eks sealt nagu läks edasi ja praegu ma ei saa öelda, et ma kahetseksin, et ma tegin seda rolli, mis ma seal tegin ja ma sõi üks nagu vastu. Kõik on läinud väga hästi ja ma arvan Grete, et nagu samamoodi, et Grete alustas ju ka nagu hästi vaikselt. Ma töötasime koos kunagi Karol kahes ja me olime jälle peale kolleegid. Järgselt te olete õed, aga te ei tea. Ei tea, ei tea. Et ja Grete on samamoodi, et ma arvan, et igal inimesel või sellel näitlejal laulil on see nagu väiksemist asjadest. Sünnivad ja tegelikult on ka see, et seal filmis ikkagi mängivad nii tuntud nii-öelda suured näitlejad, et nende koos mängida ühes filmis on juba selline au, et see oli juba omaette kogemus. No, mis režissöör, eks ju, mis... No. Nüüd me lähme filmi vaatama ja pärast kommenteerime. Ja andke tüdruku mööd, kui on kehvad rollid, aga te siis saate. Aitäh teile! Aitäh!